Mau ngerokok, awang jalannya. Mamang Dani, main yuk. Wah, ada suara Iyas tuh. Apa Yas? Mana? Ada Mamang Dani tuh. Yas beliin mamang rokok Pak Yas setengah. Abang ah. Mamang adik mama. Ed mau jalan deh kah? Timur ke barat, seumur umur melarat. Lu Cit. Cit, minta tolong Cit. Minta beliin rokok Cit setengah. Di mana, Mang? Di warung Cit, elok di tukang cabe. Yang orang-orang bayar lu Cit. Mana mari duitnya? Rokok setengah Cit ya. Di rokok setengah, di rokok setengah. Di rokok setengah. Mamang Dani, Mamang Dani. Kenapa Cit? Ini Mang rokoknya. Wah ini buntung begini Cit. Lah lu gimana sih Cit? Ini rokok buntung begini. Lah Mamang kan nyuruhnya setengah. Maksud gua Cit, setengah bungkus ah, Cit. Bukan setengah buntung begini ah, Cit. Duh, begini banget hidup. Pusing, pusing. Wah, ngapa tuh orang ngebaguk baik? Apa sih, Mang? Saya perhatiin ngebaguk baik. Gue pusing, Cit. Hidup begini-begini terus. Makanya, Cit, gue ngerokok sampai kolot sebungkus ini. Bye-bye, Mang. Lah, bye-bye apa, Cit? Orang yang ngerokok kan kalau mati dibakar. Cilok, Cit. Kata siapa, Cit? Lah emang bener kalau orang ngerokok kalau mati dibakar. Coba kalau orang dibakar, orang bakal bisa ngerokok. Jadi rokoknya, Cit, yang dibakar. Gua kira orangnya. Orang jantan lu, Cit. Bagus, rencana malam ini operasi di mana? Di sono, Cit, di rumah kosong, di ujung komplek. Yang pertama apa ya, Cit, yang kita siapin, Cit? Apa ya? Oh, niat bos. Kalau kita nggak niat kagak maling. Gocit. Oh iya bos, doa. Biar malam ini bisa dikasih kelancaran sama Allah, bos. Si PA. Kita mau maling, bukan selamatan. Lagi baca doa lagi. Namanya juga usaha, bos. Kita kan maling syariah. Ngomong, Cit. Ayo kita jalan. Kemana, bos? Lagi segala nanya lo. Ayo jalan. Nah, Cit, ini bos lu. Lu masuk duluan ya. Wah, bos. Saya lagi iseng, bos. Rumah kosong. Barengan atuh. Gimana ntar dah? Ayo kita jalan lagi. Nah, ini Cit rumahnya. Bisa serem banget, bos. Ya sih, pikir serem juga. Mana gelap banget rumahnya. Sono Cit, duluan Cit. Serem, bos ah. Dikunci, bos. Lu dobrak, Pak. Apa itu? Apa itu? Hah, gua kira apaan? Ginian. Bos, serem banget, bos. Kita pulang yuk, bos. Nanggung Cit, udah nyampe tempat. Udah pulang. Serem banget, bos. Tempatnya, bos. Bang, lagi pada ngapain? Suara apa tuh, bos? Oh iya, Cit, kayak orang kayak manggilin.